Nous sommes le produit le plus élevé de la paranoïa. Nous n'avons confiance en personne. Nous ne faisons confiance à personne. Et même entre nous, partageant le même rang, fruit de la même race, la chair gravée par la même lame, nous n'avons pas confiance. Quel secret peut être mieux gardé que dans la solitude, dans la défiance, dans l'obsession, et ultimement, dans la peur de perdre ce que nous avons conquis, de haute lutte, la peur de ne plus jouir de privilèges arrachés, de haute main, la peur de ne pas se réveiller triomphant le matin. Car nous sommes attachés à notre service autant qu'au service de notre idéal, et les voilà communiant dans un soupçon absolu, nous gardant de la promiscuité, de la crédulité, de l'indulgence. Aussi n'est-il pas difficile d'imaginer comment notre système fonctionne. Nous nous protégeons, en nous protégeant de tous, en nous protégeant de vous, en nous protégeant de nous. Et même si une quelconque organisation parvenait à nous infiltrer, comment pourrait-elle nous détruire? Nous n'avons rien d'une hydre à laquelle il faudrait couper les têtes. À dire vrai, nous sommes comme les oiseaux du lac Stymphale, aux plumes acérées, condamnés à voler ensemble sans jamais nous toucher. Et lorsque certains sont frappés par la mort, il suffit de nous éloigner, de nous mettre à l'abri, les uns les autres, les uns des autres. Puis, inéluctablement, la volée se recompose au gré du sang qui glisse de nos ailes, goutte après goutte après goutte. Comprenez donc que notre course ne s'arrêtera qu'au jour de notre triomphe, et que, tant que nous n'aurons pas triomphé, nous resterons paranoïaques, à feindre la bienveillance, la solidarité, simple garantie, si ce n'est de la survie de chacun, au moins de la pérennité du groupe, de la poursuite de nos objectifs. Voyez, il n'y aura jamais d'autre vérité que nos mensonges, nos trahisons, notre hypocrisie, les seuls qui nous préservent de l'échec et qui font que, vous comme moi, dansons au même rythme. Mets ton front sur mon front et ta main dans ma main et fais-moi des serments que tu rompras demain.